Inggih, nglantur titiang matur-atur majeng ring para uleman miwah para atiti sané sampun prasida katuran kaping suguh toya panyanggra, né mangkin lungsuring titiang matangi ring genah malinggih. Pacang katur kaping suguh ajengan, mungguing sampun prasida kacumawis ring Sigar Kelod. Malih titiang matur majeng ring para uleman miwah para atiti sané wau rauh mangda prasida masandekan bos-bos, malih jebos mangda wénten iring titiang magendu wirasa. Inggih, asuksma aturang titiang. Nama saya Denmus TGCD dari Lolade. Luang kok. Jadi ini nanti ada dan ada upacara sayadnya pawiwahan. Nyén ada né? Itu kan satu. Mai ada né. Nyén ada pawiwahan. Déwék uli Buléléng mai kondangan kondén nawang ada né pawiwahan. Nah. Kayang ban. Dumugi sidaning don labda karya mamargi upacara drué tur prasida ngamanggihang karahayuan-karahayuan lan prasida ngamolihang merti sentanan Ida makadi jadi para jelén déwék lakar ngayah kebon nak aben pengorasan Ida karya. Oh, oleh bos. Jani lakar mesuang jogéd lansia besik. Oh, uli di rumah Songan Pradi. Oh, bisa. Oh, go. Idul Fitri, jogéd. Jogéd lansia né. Apa jogéd lansia? Jogéd lanjut usia. Anak bicara kepompong lu bidang ngigel. Wih, kebun ini. Beli, beli bagus. Dong takon-takonan beli di kéné-kéné né, nembel-nembel déwék tiang. Gendang tiang, di subané tiang seneng tiang kéné, beli malu nyadong adi tiang. Yang putus nah dia beli. Ini gedé, gedé, wah, wah, bau, wah, awak jeneng cara bola voli, gedé kerepetan. Ngigel, wengal, wah, déwék lakar kayang Ida karya né, beralih terkait, ngigel. Adi suka gapelé menang né, nyengangal né, kalau anak tiang masegah. Hei, ngigel. Aku dini ke gamelan. Hei. Ini mah betul seni. Pengantinnya bersih pengantinnya. Selamatin pengantinnya, Agus, ngomong. Bersih pengantinnya. Nah, pengantinnya. Pengantin bagus ini. Terus. Woi, pengantin ini mara Sang Hyang Semara, Sang Hyang Ratih nih. Luar biasa nih. Waduh. Ngapa ketutan? Tarik ulur, tarik ulur. Tarik ulur, ais. Adik itu serebetan pengantin ini luar biasa. Nah, aduh. Ini baru keriang manis nih. Aduh, dijo ngalih hari pada jani nih. Oh, batang kepenting. Nah. Jadi terus nih ajak ciuman. Cocok. Nah, cocok. Nah. Ayo, joget lansia, awak kena musik dong. jani, iraga lakar malali. Semuanya suaranya mana? Lanjut, lanjut. Ya. Sabar malu iraga nemenin, anggon bekel iraga nganten. Sabar malu iraga beli nemenin, anggon bekel iraga nganten.